Gitalgipa video-na changsatai sakantikon rimchaksoa. Da·alni video-ni bakode maikai Facebook profile aro Instagram profile-chi napenba check ka·gipa mandeko maikai check ka·e ma·siskagen. Iani gimin tariatenga. Nakenba jerangan nang·ni Facebook-ni profile-chi napenba nang·ko check ka·gipa mandeko sawa mancha check ka·a, uko na·a ma·sina sigenchim ong·ode aro nang·ni Facebook-ni profile-chi napenba check ka·gipa mandeko na·a check ka·e ma·sina gita changjagenchim ong·ode, na·a changjaenga ong·ode. Aro nang·ni Instagram-ni profile-chi sawa mancha nang·ko check ka·a, uko na·a ma·sina sigenchim ong·ode. Na·a video-ko a·bachengaoni matchotona kingking na·a nirikaibo, uno nang·ni Facebook-ni profile-chi napenba nang·ko check ka·gipa mandeko aro nang·ni Instagram-ni profile-chi napenba nang·ko check ka·gipa mandeko na·a ma·sina gita man·aigenmo. Nakenba na·a gital mande ong·genchim ong·ode, da·alsa ia Priam TV channel-ona re·bachenggipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·ai aro bell icon-ko sikdepe donangpabo. Maidakode angni gital video-rangko upload ka·atengon ta·rake video-ko man·sona man·a gitamo. Naken ia channel-o anga skidapani video-rangko ra·barongenga. Naken an·ching da·o joljol re·angna. Nakenba na·a video-ko a·bachengoni matchotona kingking na·a nirikaibo, uno na·a nang·ni Facebook-ni profile-ko napenba check ka·gipa mandeko na·a ma·sina man·aigen. Aro nang·ni Instagram-ni profile-chi napenba nang·ko check ka·gipa mandeko sawa mancha check ka·a, na·a ua manderangko na·a ma·sina gita man·aigenmo. An·ching da·o joljol topic-ona re·angna. Skanggipa na·a iako, ia apps-ko na·a jakkalna nanggen ne. Ia apps-ara Profile Tracker mo. Da·ode na·a iako na·a ra·kujaenga ong·ode, na·a install ka·kujaenga ong·ode, ia Play Store-chi napangbo. Aro ia video-ni description-o anga ia app-ni link-ko on·atenga ne. Nakenba na·simang joljol ia video-ni description-chi napangenba na·simang ia apps-ko na·simang download ka·e ra·na gitaba man·jolaigenmo. Da·ode ia Play Store-chi napangbo. Dakenba iano search ka·bo. Iano dake search ka·bo mo. Da·ode "Who view my Facebook profile" inenba search ka·atbo. Da·ode nang·na nakate on·gen ia. "Who view my Facebook profile" inenba na·a search ka·na gitasa nangaigenmo. Uno nang·na nakate on·aigen, da·ode iara Profile Tracker, da·ode na·a iako skanggipa install ka·e ra·chengbo. Na·a iako install ka·manaha ong·ode direct open-ba dakangaibo. Ba na·a back ka·eba re·angna gita man·aigenmo. Da·ode anga back ka·e re·angenga. Da·ode nang·ni install ka·gimin profile-chi napangbo. Na·a nang·ni Facebook-chi na·a napangna nangjawaha ne. Jean ia nang·ni Facebook-ni, jean ichi napangna nangjawaha mo, anga ian nape mesokatna. Da·ode nang·ni Facebook-chi na·a napbana nangjawaha. Da·ode nake mo, da·ode nake nang·ni Facebook-ni profile-chi na·a napbana nangjawa ne. Ia nang·ni Facebook-chide na·a napangnabe. Na·a direct iano napangaibo, uno nang·ni Facebook-ni profile-ko check ka·gipa mandeko na·a mande gimikko nikaigen, bimung gimik, photo gimikko nikaigen mo. Da·ode direct iachi napangaibojok Facebook Tracker-chi. Oro sengna nanggen, nang·na nake nakate on·gen ne, na·a sengbo. Da·ode nang·na nake nakate on·gen, na·a gital ong·genchim ong·ode, na·a iako install ka·chenggipa mande ong·genchim ong·ode, nang·na nake nakate on·gen mo. Da·ode iano nakate on·enga, "I agree" mo. Da iane, da·ode ia ka·mao donga, "I agree". Da "I agree"-ko sikdepatbo, uno nang·na nake nakate on·gen. Da·ode iara Facebook profile aro iara Instagram mo. Iara analyze Facebook profile aro iara analyze Instagram profile. Da·ode na·a badiako na·a check ka·na miksongenga, na·a ua nang·ni ska gita napangaibo mo. Da·ode na·a nang·ni Instagram-ni profile-ko check ka·gipa mandeko sawa mancha check ka·a, na·a uko ma·sina sigenchim ong·ode, direct ia Instagram profile-chi napangaibo. Ba nang·ni Facebook-ni profile-ko check ka·gipa mandeko na·a check ka·na skagenchim ong·ode, check ka·e ma·sina sigenchim ong·ode, direct ia analyze Facebook profile-chi napangaibo mo. Da·o anga ia Facebook-chi napangna, Facebook-ko, angni Facebook-ni profile-ko check ka·gipa mandeko anga check ka·e niangna mo. Da·ode na·a indake nang·na nakate on·gen ne. Da·ode na·a iako sengna nanggen. Net namgenchim ong·ode ta·rakaia, indiba net namjagenchim ong·ode ru·utaia mo. Da·ode nang·na indake nakate on·aigenok mo. Da·ode niabo ia. Da·ode ia follower. Da·ode angko check ka·gipa manderang mo. Da·ode ia indake nakate on·gen. Da·ode inode follower number 1, number 2, number 3, number 4 dakesan mesokaengkua mo. Da·ode na·a iako open ka·e na·a nina gita nanggen ne. Unosa nang·na jen iarangko na·a open ka·e nigenchim ong·osa nang·ko check ka·gipa mandeni bimung aro photo gimik nang·na nakate on·gen mo. Da·ode anga na·simangna mesokatna. Da·o ia number 1-ko mo. Number 1 sawa check ka·a. Da·ode ia nang·na indake mesoke on·gen mo. Da·ode nibo ia, iara Sera Chambugong ong·gipa mo. Indiba profile picture nakgipako donaibiade. An·tangni profile-ko donja mo. Da·ode number 2, da·ode number 2-ko kliatna, open ka·atna, sawa iara mo. Ru·utkal·enga ia. Iade angni ripengan mo. Angni ripengan iade Salora Teora Dawa. Angni ripengan angko visit ka·e nia mo. Haida ma·sijakon. Name ma·sijanigimin check ka·e niakon mo. Iade angni ripeng. Da·ode number 5-ko niatna. Iaba Tengjring Chambugong. Iaba angni ripengan. Gittim apsan mo iarangde. Da·ode iachi anga badiako check ka·atna, number 6. Walchi M Sangma banonian ma·sijaha mo. Walchi M Sangma. Iara profile picture. Banoni banoni manderangano ma·sijaha. Maina check ka·a, maina angko visit ka·e niakode ma·sijaha mo, bisongsa ma·siaijok. Ma angni sila siljako check ka·ama mo. Haida silarangko sandi dakenggen. Silgipa ong·ode propose-rang ka·narang chanchienggen mo. Uni gimin visit ka·e niakon ma·sijajok. Bisongsa visit ka·giparangsa ma·siaijok mo. Da·o number 8. Jangkam S Marak. Na·simangni iachi bimung nakate on·gen kosako aro iano mande mo, mande profile nakate on·gen. Aro na·a bini profile-chi na·a nape niangna gitaba man·aigen mo, check ka·na man·aigen ia open profile. Number 9. John Marak, iaba ripengan mande ma·sigipan. Ia. Number 10. Walisa Rangsa Marak. Walisa Rangsa Marak ma·sijaha mo ikoba. Ia profile mo. Dakenba na·simang card ka·nade ia ne. Na·simang back ka·na re·angpilnade ia. Cancel-ko mabataibo, sikdepataibo. Chianchi Chisim. Toseng S Dalbot. Patiasa Koksi. Momin John Walsrang. Septibar Sangma, iaba ripengan gittimni mandean iaba. Chiangchi Mengminja. Chiangchi Mengminja mingana mo. Bimungan bilonga. Nengminjaba ong·srangjana Mengminjasa mingana mo. Chanje CH Marak. Diary Nora M Gabel. Pringcheng ia bangni ripengan. Chu·cheng Marak, R Marak, Chu·cheng ma·sija iarangkode. Salginchi Rachel Marak. Wal te·gite. Chiangku Sangma, iba songni mandean. Last Queen. Ilme M Sangma. Nakpil bang·amo, nibo. Angaba da·osa check ka·anianiko dakenga, unigimin nakpile visit ka·ani rongjangaban. Nakpile bang·amo, dakenba bon·ekode mesokatjawaha. Aro nakpile somoi cha·amo. Daken na·simang, na·simangni Facebook profile-ko visit ka·anigipa mandeko ba check ka·anigipa mandeko na·simang check ka·e ma·sina gita man·skaigenmo. Dakenba na·simang check ka·e nibo. Aro apsan dake nang·ni Instagram profile-ko check ka·gipakoba na·a check ka·na gita man·aigenmo. Dakenba na·a nang·ni Instagram profile-ko check ka·gipa mandeko na·a check ka·e ma·sina skagenchim ong·ode, na·a Instagram-chi napangaibomo. Na·a ua Instagram profile-chi napangaibo, uno na·a nang·ni Instagram profile-ko check ka·gipa mandeko na·a check ka·e ma·sina gita man·aigenmo. Dakenba ia jerangan na·simang changjachim da·ode changaigenok nanga ka·donga. Dakenba na·simang sakantikon mitela aro na·a ia video-ko nisoengon na·a namnikgenchim ong·ode na·a like ka·atna gualpanaibe, like ka·atpabo. Dakenba nang·ni ripengrangnaba maidakode apsan dake an·tangni Facebook profile-ko check ka·gipa mandeko check ka·e ma·sina man·na gita share ka·na sikgenchim ong·ode share ka·pabomo. Dakenba da·alni video-de iasan, maikai Facebook profile-ko check ka·gipa mandeko check ka·e ma·sina gita man·a, check ka·e ma·sina gita nanga. Iani giminsan aro dakenba re·bagni video-ko niangskana sakantikon. Bye bye.